Наркоманийы ныхмӕ тох кӕныны фарстатыл дзырдтой абон республикӕйы фӕсивӕдон парламенты. Ӕмбырды архайдтой наркотиктӕ уӕй кӕнынмӕ цӕстдарӕг управленийы наркотикты ныхмӕ къамис, Росздравнадзоры уӕнгтӕ ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл республикон комитеты минӕвӕрттӕ. Ныхас цыд фӕсивӕдон змӕлды архайды тыххӕй, наркоманийы профилактикӕ ӕмӕ наркотикты ныхмӕ хъомылады. Архайджытӕ куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй уымӕ гӕсгӕ ацы куысты хъӕуы ӕппӕт бӕрнон уагдӕттӕм ӕхсӕнадон организациты тыхтӕ баиу кӕнын. Фӕбӕрӕг ма кодтой, фӕсивӕдон парламент афтекон наркоманийы ныхмӕ ӕмӕ наркотиктӕ цы зайӕгойты ис, уыдон цы бынӕтты зайынц, уый рабӕрӕг кӕныныл кӕй архайынц, уый ахсджиаг кӕй у. Наркотикты цӕстдарӕг управленийы разамонӕджы хӕдивӕг Сергей Симонян цы ныхӕстӕм гӕсгӕ афтекон Наркомани сабыргай сӕфы, фӕлӕ наркотикты ӕмрӕнхъ цы хостӕ ис, уыдон уӕддӕр фӕсаууонӕй уӕй кӕнынц. Ахӕм закъонхалджытӕ сарӕх сты, фембӕлды ма сбӕрӕг кодтой фидӕн азмӕ ӕмгуыстады пълӕнттӕ уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм. Наркотикты ныхмӕ рейдтӕ ӕмӕ профилактикон мадзӕлтты фӕсивӕдон парламенты архайды тыххӕй радзырдта Битарты Вячеслав наркотикты ныхмӕ республикон къамисы ӕмбырды. Ацы мадзалы фембӕлдыстӕм наркотикты ныхмӕ чи архайы, уыдонимӕ. Ӕмӕ фыццаджыдӕр нӕ суинаг азмӕ цы пълӕнттӕ и, уыдоныл аныхас кодтам, цы куыстам, ууыл дӕр аныхас кодтам. Нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг нын бабар кодта, цӕмӕй рейдтӕ скӕнӕм уый тыххӕй аптекӕтыл ӕмӕ АНК-имӕ иумӕ скодтам рейдтӕ. Ӕмӕ аптекӕты уӕй кӕнын къаддӕр байдыдтой уыцы хостӕ, фӕлӕ сӕ хӕдзӕрттӕй уӕй кӕнын байдыдтой, къухтӕй сӕ уӕй кӕнын байдыдтой. Ӕмӕ ног аз иумӕ бакусдзыстӕм иуыл, цӕмӕй къухтӕй дӕр, хӕдзӕрттӕй дӕр сӕ уӕй кӕнын сӕ бон мауал уа, уый.